dzień. Guten Tag. Čestni přítomní, lubi laureáča, lubi členov kuratoria Myta Cieszyńskiego, a witam też osobę zastupierku Związkowego Knieżerstwa, liebe Frau Pawlik, ich begrüße Sie ganz herzlich das erste Mal. Sind Sie bei solcher Preisverleihung als Vertreterin des Bundes zugegen? Auch hier in Schmochtitz, wo wir auch die Premiere feiern für den Cieszyński-Preis, für die Vergabe des Cieszyński-Preis und für den Nachwuchspreis ebenfalls. Ebenfalls runde tak musimy witać zaposłańców Krajnego Sejmu, Marka Šimana a knieza Mikławska. A smím vás takrát z v prvom raze sam jara utrobne v mene Załožby za serbský ľud na letoše spoščene Myta Cieszyńskiego tu do Smochčic witać. A nisem si usonil, so smím potom nedešemu kolegi gratulować. 25-lecie prawnicy samostatnie Załožby za serbský ľud spošči so tute myta z leta 1905 a 90 dženca k 14. razy. Dopomnił so jeszcze na dyskusję po przewrocie, jako przemysłowachmy w Serbach, jak so myta, kajś czesne znamieszko, domowiny myta za serbskie ludoumilstwa, jacore kategoria, wszelkie kategorie myta domowiny, albo myta Cieszyńskiego dalej wiedu, aż tu, które dy spości. Myto Cieszyńskiego so 1990 k poslednému razy po ústavkách z NDR-ského časa spošči. A 1991 dostachu nimale 34 osobov, respektívne kolektívu myto domowiny. A dojednachme so potem na to po liczbie nic przewiele, ale za to poriadne, za tedyszy czas, dotirowane myta wudać. Čestne znamieszko mieješe tvorić bazu, potom myto domowiny hižo niciac kategorizowane, a za nicacjać peć osobów, a wobaj spoščene przez Narodną Organizację Serbów. A jako najwyższe myto tute, pomenowane po básniku, uczyncu Jakubie Barcze Cieszyńskim. Spoščene jako przypoznacie stata. A de facto je tute myto autoryzowane przez parlamenty w Dreżanach, podstupimy Berlinie. Wszako z opodstatnenom budżeja za Załožbu za serbski lud zmożnia tute parlamenty nam dżensniejszej podałkaj. Przydružiło je so w biju czasa jeszcze myto zelaria, kiż uda Ministerstwo za umilstwo a kulturu Sakskie, myto Mine Witkojc w zamówitości Ministerstwa za Wiadomość, Sledzenie a kulturu kraja Braniborskie w kooperacji ze statnej Kędzliju. Widzicie, to są dość szeroko zapołożone myta. Myta Mačice serbskie k spichowaniu serbsko wiadomostno dorosta. Jeden z głównych nadawków Załožby za serbski lud je finansjalne spichowanie wuwicza serbskiej ryczy a kultury. Za to mamy smiernice za mnohe wobuki naszego narodnego żywienia, za Horniu a za Dolną Łužicu, kiż podleża pomierne krutym gospodarskim zasadam. Myta pak widziu jako osobitą formu spichowania a przypoznacza skutkowania laureatów. Ze spichowanskim mytom wobkryčuje so osobie dorost w szerokim zmysle słowa. Tajke myto je mieznik a do wistej miery zakončace, hodnočace, minio ale tež dale tak. Wszyscy dotalni laureača Myta Cieszyńskiego a spomniu na tute misty na tych, koci šižo nejsu mez nami, Anton Nauka, Pfarrer Herbert Nowak, Alfons Frenzel, Maria Ulbrichec, Pić Janaš, Mitter Pernak, Juri Mičk a od najnowsza Benno Buder, su ze swoim skutkom przynoszowali spełnieniu naszych swamirów we Łužice a przez je mezy. Bez to, zo miachu nadawki dawaria, albo podobnego. A sme im z mytowaniem w duchu Cieszyńskiego na osobite waśnie dziakoni. Do mozów zareli su so mi Cieszyńskiego linki epigrama stupać taktu, kajż so piska, z wielkami wódź z jednej trubu, wiec mi stajny byše niska, a tak mnoim nebych lube.
za našich němských posluchačů my jsme namakali jim přelož tuto epigrama od Jurija Březana. Já jsem spýtal to sám najprve přeložovač, mi se to nie tak dere radziło. A na jadriwe właśnie zúraznia one tute słowa, zlate słowa, jako rozestajenie z duchom a obstojnościami swojego czasa. A ja myślę si, so Přitricha linki mienia bo bole za kójždo laureata, przetoż kójždy je na swoje nezamienliwe właśnie przynoszą k tomu, co Serbia jeszcze są. Proszę nitko knini Pawlik, bo narecz, a přeju vám, nám v okomíky dlouho vzpomněča. Utrobne děk. Sehr geehrter Herr Kova, sehr geehrte Ehrengäste, meine sehr geehrten Damen und Herren, Dobry dzień. Ich versuche mich auch mal im Sorbischen. Ich freue mich sehr, heute persönlich hier bei Ihnen sein zu können und hier bei der besonderen Preisverleihung mitwirken zu dürfen. Beide Preise würdigen die besondere Leistung für den Erhalt der sorbischen Kultur, Kunst und Wissenschaft. Und die beiden Preisträger, die im Rahmen dieser Veranstaltung heute geehrt werden, haben sich diese Auszeichnung durch ihr großes Engagement und Wirken sehr verdient. Ich bin mir sicher, dass die Laudatoren gleich noch mal im Einzelnen intensiver darauf eingehen werden. Gerne möchte ich Ihnen auch zu Beginn meiner Rede die besten Grüße und Wünsche auch der gesamten Bundesregierung hier zur Preisverleihung überbringen. Persönliches Engagement von möglichst vielen Sorbinnen und Sorben ist für den Erhalt der sorbischen Sprache und Kultur unverzichtbar. Eine vergleichsweise kleine Bevölkerungsgruppe wie das sorbische Volk ist in besonderem Maße auf diejenigen angewiesen, die sich in ihrer Freizeit ehrenamtlich einbringen. Sie setzen sich mit großer Leidenschaft und Überzeugung für die Sorbinnen und Sorben und für das Miteinander der sorbischen Gemeinschaft ein. Dafür bringen sie einen großen Teil ihrer Freizeit auf. Das ist nicht selbstverständlich und gerade in den Zeiten, in denen wir derzeit leben, von besonderer Bedeutung. An dieser Stelle auch ein herzliches Dankeschön an alle, die sich ehrenamtlich für das sorbische Leben in Deutschland einbringen. Umso bedeutender ist es, dass die Stiftung für das sorbische Volk alle 2 Jahre den besonderen Einsatz einzelner Personen oder Personengruppen für die sorbische Kunst, Kultur oder Wissenschaft mit den beiden Preisen ehrt, die heute auch hier verliehen werden. Es ist wichtig, Personen, die sich in besonderem Maße engagieren, zu danken und ihrer Arbeit die Aufmerksamkeit zukommen zu lassen, die ihr zusteht. Die Preisverleihung der Stiftung ist ein solcher Anlass. Sie sorgt für Anerkennung für das bisherige Wirken der Preisträgerin oder des Preisträgers. Gleichzeitig bestärkt die Preisverleihung die Preisträger aber auch darin, ihr Engagement zum Wohle des sorbischen Lebens und der sorbischen Sache in Deutschland fortzuführen. So ist der Preis Ehrung und Motivation zugleich. In meiner Funktion als Beauftragte der Bundesregierung für Aussiedlerfragen und nationale Minderheiten hatte ich schon mehrfach die Gelegenheit, mir einen Eindruck von den vielfältigen Aktivitäten engagierter Sorbinnen und Sorben zur Bewahrung der sorbischen Sprache und Kultur zu verschaffen. Ich denke persönlich gerne an meinen Besuch in Bautzen im Oktober 2022 zurück, als ich viele verschiedene sorbische Einrichtungen kennenlernen durfte. Besonders beeindruckt hat mich die Vielfalt der sorbischen Kultur, die im Sorbischen Museum sehr anschaulich dargestellt wird. Diese Kultur wurzelt in jahrhundertelanger sorbischer Geschichte. Viele sorbische Persönlichkeiten haben im Verlauf der Geschichte zur Entwicklung des sorbischen Lebens in Deutschland beigetragen und sie werden im Museum zu Recht besonders gewürdigt. Auch im sorbischen Nationalensemble konnte ich bei meinem damaligen Besuch im Rahmen einer kleinen Führung zahlreiche Menschen treffen, die mit viel Überzeugung und Leidenschaft die für die sorbische Musik, aber auch die Tanztradition mit Leben füllen.
Engagierte Sorbinnen und Sorben erlebe ich aber auch in meinen politischen Gesprächen, etwa bei den Sitzungen des im Bundesministerium des Innern und für Heimat angesiedelten beratenden Ausschuss für die Fragen der sorbischen Volksgruppe. An den jährlichen Sitzungen des beratenden Ausschusses nehmen neben der Domowina und der Stiftung für das sorbische Volk Vertreterinnen und Vertreter aus dem Deutschen Bundestag, aus dem Freistaat Sachsen und des Landes Brandenburg, aber auch viele andere Interessierte, zum Beispiel bei der Beauftragten von Kultur und Medien, die mit uns immer wieder auch viel zu tun hat, Persönlichkeiten teil. Die sorbischen Vertreterinnen und Vertreter setzen sich dort selbstbewusst und beharrlich für die sorbischen Interessen ein. Und dass man mit Engagement und Beharrlichkeit einiges erreichen kann, das zeigen Beispiele aus dem politischen Raum jüngster Zeit. Zum einen ist es dank intensiver politischer Lobbyarbeit sorbischer Organisationen gelungen, dass im Investitionsgesetz Kohleregionen aus dem Jahr 2020 eine Klausel aufgenommen wurde, nach der Strukturstärkungsmittel des Bundes auch für Maßnahmen zur Förderung für die sorbische Sprache, Kultur und Tradition zur Verfügung gestellt werden. Das war ein großer Erfolg für das sorbische Leben hier in der Region. Zum anderen erhält der Gesetzentwurf der Bundesregierung zur Änderung des Ehenamens und des Geburtsnamensrechts ein langjähriges sorbisches Anliegen. Künftig soll es möglich sein, eine geschlechtsangepasste Form des Geburts- und Ehenamens zu bestimmen. Ein großer Erfolg vor allem für sorbische Frauen, die dann ihre Nachnamen nach sorbischer Tradition entsprechend tragen können. Auch hier hat sich das beständige Eintreten der sorbischen Interessensvertreter dazu geführt, dass ihre Interessen im Gesetzentwurf berücksichtigt wurden. Im August wurde dieser Gesetzentwurf im Bundeskabinett beschlossen. Als nächstes wird er im parlamentarischen Verfahren im Deutschen Bundestag beraten und anschließend voraussichtlich in geänderter Form auch im Deutschen Bundestag verabschiedet. Diese beiden Beispiele sind Beleg dafür, dass sich der nachdrückliche Einsatz für die sorbischen Belange lohnt. Dies gilt selbstverständlich nicht nur für politische Aktivitäten, sondern auch für die anderen Lebensbereiche, für Kunst, Kultur und Wissenschaft. All die Erfolge sind auch ein Beleg für das Herzblut der engagierten Sorbinnen und Sorben, das sie für ihre Interessen aufbringen. Von diesem Herzblut und der tiefen Überzeugung, die Interessen des sorbischen Volkes sichtbar zu machen und zu vertreten, bin ich immer wieder bei meinen Terminen und meinen Gesprächen mit Sorbinnen und Sorben jeden Alters sehr beeindruckt. Unabhängig, ob hauptamtlich oder ehrenamtlich, jede einzelne Person, die sich auf dem Gebiet der sorbischen Kultur, Kunst oder Wissenschaft engagiert, trägt ihren Teil zur Bewahrung und Fortentwicklung des sorbischen Lebens in Deutschland bei. Der Czeschinski-Preis stellt dabei besonders herausragende Leistungen in den Mittelpunkt. Dabei ist es genau das richtige Zeichen, dass neben dem Hauptpreis auch ein Förderpreis verliehen wird, der insbesondere auch der jungen Generation zugutekommt und ihnen Wertschätzung für ihren Einsatz und ihre Tätigkeit zum Erhalt des sorbischen Lebens entgegenbringt und sie gleichzeitig auch darin motiviert, weiterhin aktiv zu bleiben. Ich bin fest davon überzeugt, dass die Zukunft der nationalen Minderheiten in Deutschland ganz entscheidend davon abhängt, dass sich die junge Generation mit der Minderheit identifiziert und Räume erhält, um sich einzubringen. Denn nur wenn der Erhalt und die Weitergabe von Sprache und Kultur als generationenübergreifendes Projekt verstanden werden, in dem sich alle wiederfinden, wird das sorbische Volk auch in Zukunft so schlagkräftig und erfolgreich bleiben wie heute. Insofern ist auch der Czeschinski-Förderpreis zugleich Auszeichnung und eben Ansporn dafür, den beschrittenen Weg gemeinsam fortzusetzen. Die Verbundenheit vieler Sorbinnen und Sorben mit der eigenen Sprache und der eigenen Kultur ist sehr groß. Dies ist ein Schatz, den es zu pflegen gilt, denn Vielfalt ist eine Chance für unsere Gesellschaft.
Sowohl der Czeschinski-Preis als auch der Czeschinski-Förderpreis tragen einen wichtigen Teil dazu bei, dass eben Engagement weiterhin belohnt wird und Menschen motiviert am Ball bleiben. Ich freue mich, dass wir heute gemeinsam diese Veranstaltung verbringen können und bin sehr gespannt, was die Laudatoren über die einzelnen Preisträger noch in der Tiefe zu uns sprechen werden. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Ja sam był kradu nerwozny, ale ta jednoczka muzyka, ja mi skoro szyken czach seła, uczobny żyk. Zaczęcio przosem raz wece. Zaczęcio wece, jo, zaczęcio wece, przosem. A stajsza siebie predk. Smekotate oblica. Teliko smekotatych jasowych oblica su wiženieju. My zestupajemy se gromadu do kreza, a przyjmujemy se za ruki. Za predka sme jeszcze piczku čuchły. Wence jo carna, zimna šma. W rożku zala pak škriakoco ogień w kamienach. A sledne gości mykają se krzajżu nuć. Gerce zagrają staru sersku sztucku, a my dajemy se dokoło teptania. Nie pere pomałym, ale pen majsnej, a majsnej. Teptamy mocnej. Kradu k rytmusu starej muzyki, ako tergną nas ze sobu. Sledne zuki dozneju, sme ujachlone, ale takie napniete, co nam ten wiacor jeszcze przyniosło. Wymyślasz wiece zase wiece niż, jolic aż coszo. Aber takie jeszcze chylku dalej coaż, w tok serskiego ducha, ako jo był tam cóż, na niemienie ja sam jen cu. W tom cheszebuskim, rejowarskim zalu, penieżeli jacor. Jos nasz muzyka kluc? To jo był jacor, ako nieskedy niebydolnej w Łużycy dało, mimo tego pilnego pracowania naszego laureata Gregora Klima. A za to som jomu krado rzekony. Klimać starejszy jest, tej muzykaliskie interesy syna, wird szogo zachopenka petpedałej, a już ako 4-letny gölc, jo wen zachopił ukubanie na cheszebuskim konserwatoriumie. W połlesie jo pak jogo ceptar uznał, aż jo fleta za gölcyka przelisz laszka. Wenn może se żinca jeszcze derje dopomnisz, kak ten ceptar jo akordeon ze szpiszki olował, štucku zegrał, a wena jo se z małym Gregorom stało. Wenn jo sobie ten nowy instrument uzwelił, a se dał na niom uuczyć aż do studiuma. W tych caśnie wiele koncertów, muzykowych mytów, a ceszczeniu pak nioko ulicu, aż przeto nam jo żinca we to serskie. Toga jo to, co żywienie Gregora Klima w drugich muzykariów rozeznawa, a se żinca ze spiechowańskim mytom ciszynskiego peceszczija. Żywiesz na 167, jo Klimać familia przesignęła z Cheszebuza do Deszna, na Tyszaric dwer, że się bydliła tylko stara mama, Maria Janowa. Sersku riec, jo wen tam wszyscy około siebie miał familii, a od 5. letnika tylko chodził na dolnoserskie gimnazjum, że się 2009 abituru złożył. Ale Jano przez mocny zwisk k swoim serskim korzeniom, a zawieście tylko przez swoją lubowaną muzyku. Ja bym przejrzał tu kamienia, tu czaszku do dolnoserskiej riece, a żinca słusza k najlepszym młodym pejedariam naszej riece, a k tomu małemu, jeszcze małemu krezoju ludzi, ako dolnoserską riece se doma dalej dawają. Gromadźe sme inicjowali taki projekt Zorja, což nie by można było, mimo jego dwumokiego poganienia za wyżywienie naszej riece, a szerokiego znasza serskiego świata. Gregor Klim je wyżeniony, ma syna w 3. letniku a żoku Żyszuni Cheszebuzu. A jako muzikowy redaktor w serskim rozgłosu kradu obogacił kulturne żywienie wesebnie dolnych Serbów. Już za czas na gimnazjumie jo wen sobu założył z drugimi uknikami swoją prednu sersku band Die Volksam. Do tego jo se obdzielił w szakorakich drugich kubkach a projektach, a jo se opytał w szakich muzykowych stylach. Założenie kubki Die Volksam jo było kradu ważne inicjalne zapalenie za sersku muzykową scenę w Dolnej Łużycy. W dobrowolnym socjalnym lesie na Serskim Instytucie jo Gregor Klim przesleżył muzykowe tworzenie serskiego komponista Detlefa Kobiele, co się jego na końcu takie pegnuło k swojemu studiumoju. When studiował na Uniwersytecie Lipsku a Hali nad Zolawu muzykowe wiadomości a muzykową etnologię.
Studium jo zamknął ze żywom, k serskim ludowym rejam a możnościami ich wyżywienia. Ten rozsłużecy ca studium jo pak był Erasmus semester w głównym mieście słowenskiej Ljubljanie. Dla problemu ze słyšaním a dla tinnitusa jo se musa ve svoje lubované głosnej rock muzyki obrosiš. A nie o zošem věce věste byl, kaký dej byš jogo muzikalický příchod. Jeden jacor pak jo přišel na šustarský most Ljubljane a jo viděl rozluštovaných ludí, ako su koorejovali k ludovej muzice. Tam jo dolaboval po dvojkem casu zase to gnujúce zacúše, až možno se na muzice obžiliš a jo chopil folklorne rejovarske kurze a viacore s akordionom převežovaš. Přitom jo uznal také godnosť rejovarskej kultury serského luda a jo po rošeniu domoj sobu założył kubku Serska Reja. W septembra możesz w jego nowym projekcie Rejowański dom Łużyca każdy tydzień sami nazgonisz, a dolabowasz, coś som na zachopenku opisał. A raz ob miasto Sersku Reju, takie live słyszasz. Przeto muzyka, kluc. A Gregor Klim pomaga jen opruwasz, ten kluc, to drogotne serskie derbstwo, aby ludzie nadalej mogli wytworzyć swoje uczoby tomu serskiemu duchoju. Luby Gregor, ja ci uczobnie gratuluję k tomu mytoju, ako bužoš nie dostać. Užikuju se wegin za twoją pracę, a życzę ci pełną moc za twoje przychodne statkowanie. Uczobny żyk. Die Stiftung für das sorbische Volk verleiht Gregor Klim den Czeschinski-Förderpreis für sein kreatives und vielseitiges kulturelles Wirken, seine Fähigkeit, alle Generationen für das Niedersorbische zu begeistern sowie innovative Musikprojekte zu verwirklichen. Schmochtnitz, den 14. Oktober 2023. Einmal von mir als Beauftragte der Bundesregierung für Aussiedlerfragen und nationale Minderheiten sowie von Herrn Kova für den Vorsitz des Stiftungsrates. Herzlichen Glückwunsch und vielen Dank für Ihr Engagement. Zum Bruno normalny tak, kaž mam instrumenty ruce, pon możem se za instrumentom chowaš, a pon nesam ja tak vis režišću, a nento je to raz něco drugiego. Cesčena knjeni Paulik, cesčene kuratorium mit der Čichinskiego, musíš mnie wierzyć, ja nesam z tym żadne licu. Ja cuju se napšaudu wielgin cesčone, dokulaž mi to mnie pokaża, aż to coś ja cynim, to se takie przyjrzeją. Ta cesč nie służa pak jano mir sam, dokąd ja sobie myślim, ta pogoń, albo ta kolaso, ta pogoń, ako kolaso dalej wierszy stawa, ju nie upłożyło nikaki lóż, któryś se jano sam wykresu obwertują. Skierej jo kuszta pogoń, produkt wiele sich, konim raz nitku, związanych suku, rhizomatickich seszu, ako formują nasze jadnania, nasze ukpasza, ako definiują
to, coś my smy a come, aber hinacgronjene, coś stupasz do koba, ty trebasz wiele ruku, a nie coś przy wierszeniu padnusz, trebasz zeperu. A to co ja uzignusz, a wedeš już mogę nento jano nikotare wiece nalicysz, ale ja cu je nalicysz. Myśmy słyszeli, ja som w odrozwiadnym domie, że chcę to serskie ze siebie wiedobnym żywi, a taku gluku wiele w mojej generacji w Dolnej Łużycy nie ma. A tego dla wielki żyk słysza moim starszym, Krystyna a Marko, zawają radu a podpieru. Ja gledam sled na Možinski sas, skupku die Volksam, wiesz, że to takie słyszeli, ci dzwonki su tekeho, Nils, Manu, Basti, a myśmy tekte markowali im, aż serska muzyka może być takie coolna, to ja było rozsužić zusammen. Ja domyślam się na inspirujące wetpodnia w domie komponista Detlefa Kobele, Maria Jotekeho, a ja, wenn ja dla niego som studiował muzyku wiadomność. Rozsužice leto som pobył w serskim instytucie w jednej szpie z wama Fabian Kaufwurst a Marcin Szypański, a wejste mnie wezerwiły, jak mało som jeszcze w rece wiedział tekte, a jak fascynujące pak je jedwimisu. To serskie siebie wiedomnie som ja namakał na jednym punk-koncercie kubki Berlinska droga, ako ja Paul Geigerzähler spiwał Simja Serb, Simja Nimc, dokola štavety grona, to nekrednjaš do położone do żłobieka. To ja przeszanie stałnego rozsużenia, gaś, besybne gaś se żywe jednym serskim rumie, ako ja hiszci taki fragilny, ako u nas Dolnej Łużycy. Ja dopomniałam się na jeden wiaco, na was przed 20 latami Lublianie, że się mnie Mato Nowak, a ja to luźne dokolaż Juri Łuszczański, ja miałem z apoteke, tekty tam. Mato Nowak, ja mnie uwabił z przeszanym, żoga wena ta dolnoserska dusza, a jak by miał nichts ze spania ubożył. A to narodzenie naszego syna Janosz, ten ja takie żyncaho, to ja takie dalsze ubożenie, że ty stupasz sled, a rozmiesz naraz twoje rozwody, ako stworisz, czy nie stworisz Jano sam za siebie. Ja użykam se plaszyknych, ako są mnie żynca jeszcze przykład, moje sześćko Tilo Hase, ten nam mnie dopomniejo nic w przostych granicach myślenia, wisy co westasz, szykno, takie sobie sam do przeszania stajesz. Moja negaśna komunitonka Lena Lör, żynca tekeho, ta mnie dopomniejo na uszy słuchasz, jo? Dla ciebie som ja zuszym w radiu, nento. Swoją wistość, swoje nastupienie som ja dostał ze serskiego rozgłosa, żeż nadal wiele moich kolegów ukniom, also Marion, bist schon taki super Team. Na całym drugim polu, ja, mir schätze als Familie, aber auch jeden przykład, dokoleż markujem aż kultura a natura zwisujete, a my musimy się w obie starać. Nic no w turiec, aber kulturu. Ja myślę na mojego przyjaciela, na serskiego motivatora Luciana Kaufwürsta. Lucian, dokoleż ty mnie tak z przykładem w twojej rozpaloności za to serskie. To lebt da widzim plajernego luża. A aż są wecy widnie tak widobne, to jest takie zasłużba filma ja Romana Pernaka, kennst du es? Budyście als Esther Almut Wey, ja znajom, war tak długo, a mnie pokażete, jak możesz lubować serską muzyku, social muzyku. Serska rea, moja kubka, ta nie może dżinsa byszło, a co go dla, Benny dżinsa nareju, zagraju, se wie, poprzewam takie ze mną, ale wcześniej som rozumiał, aż partycypacja jest ważniejsza, jako niekaka perfektność. Max Hasacki, ty dajesz mi wistość, aż ma to szyknął zmysł. A aż nie to zadamo. No. A nic naslідku mojej familii słysza największy żyk we Desznie, we Łużycy, Berliniu. Ja dziękuję naszym goliszyma, Marta a Janosz. Zawają to szykno cynim, a se wie, ja dziękuję się mojej żony Katarina. Dokolaż ja dziękuję tobie za twoją podpieru, za twoje rozmieście, za twoją ściapność. Syga siebie brała jednego muzykaria. Uczobny żyk wam szyknem.
Čeština zaposlanča Związku Sejma Klini Pawlik, Češini čłonojo kuratoria Myta Cieszyńskiego, vážení hosťo, lubi Jurjo. Z nežnym dychom zbieja so pisany szat, naletni, a hibičiwy post przyrody dotknie sztom, zakliwa živosť k mylnej smierci, zahajejo zdraščenie šerjenských kontúrů z cicha drebio. Serbska bibliografia registruje letošieho laureata Myta Cieszyńskiego, Jurija Wuszczanskiego, první raz v lete 1970 jako autora, a to ze 4 básnemi v rozledže, mezi nimi runie citowana s titulom Nazima. A hač również dalsze básne z Čehovachu, wuda so prenia básnická zbierka, hakle skvatnostne jeho 60 narodnin v lete 2011 pod titulom Červen Briško. Woto postara so Kito Lorenz, kotrež by hižo modostne Wuszczanskiego nawabił do haja, do horstki ambicioznych jutrzejszych autorów, aber oficjalnie mianowanego Rožinčan Kruška młodych autorów. W kompaktności tutej kniżki Červen Briško odkrywa so básnická žijovka autora. Zječa krutke, zdziela do aforyzmu redukowane teksty bez ryma albo sztuczku, obsiedza często słuszczeną poentu, a odwyszczuje tak specyficką subtilność humora, kaž też rečną woprodliwość autora. Básnická zbierka nie dożywi jenož drugi nakład, ale wunže přidatnie w czeskim przełożku, to runia w 2 nakładomaj. Básnenie pak nie jenički talent, z kotrym młody Nebelčan naso skečni. W lecie 1961 z jenož 9 letami był posłany do Drešťan, so by so stał z kapownikom. Po wuchodzeniu 10-letnika z Čehovachu leta kuwania w Budyšinie a Drešťanach, do nich nie nastąpi Jurij Wuszczanski 1970 dzieło jako huczny redaktor przy telewizji NDR w Berlinie. Swój serbski pokat Jurij Wuszczanski żenie nie zataji. Nic w Drešťanach, a też nic w Berlinie. Gdyż cychu przy telewizji wiace zonić w obsahu czeskich albo ruskich śpiewów, albo gdyż trzeba tłumaczenia w jednaniach ze zwumiercami ze Słowenskiego kraja, oprociśmy so na Jurija Wuszczanskiego, wiedział, co może ze swoimi rečnymi kmanosćemi dalej pomać. W berlinskim czasu romadźeše też prenie nazonienia przy pisaniu scenariów a przy hucznej redakcji filmu. Serbscy ludowi herce rekaše film z leta 1982, na kotrymž by preni raz aktywnie obdzielene. Dalsze filmy z Čehovachu. W lecie 1991
so Jurij Vuščanski to serbskie domizny nauroči. Dženca ručo zladujo, ne běše dole jenož zanje wulke zboža, kajž sam juno praj, ale to runja za nas Serbo. Jako referent w domowinskim zarjedzie najprede za zjawnostne dzieło, bosišo za kulturne należności a wukraj, dziewaše stajnie, a skutko je haczto dżęsniejszego w duchu słowenskiej zajomności. Nawiązywaše a wudziašowaše zwiski do słowenskich krajów, organizowaše zaredowania, między drugim serbskie kulturne dny w Praze a Warszawie, kajž też zajezdy za tu a wukrajnych politikariów. Po powodzeniu przywota w lecie 2002 zasadzowaše so za to, so możesz tej Hronikowa biblioteka a sydwo česko towarstwa przeczelu Serbów w serbskim seminarie na praskiej małej stronie zwostać. Dalej nastoczy dużo projektów za nas miastem samozrozumliwych, na przykład zawiedzie zbierku prawnickich przepisów, kotraż so do dżęsniejszego prawidłownie aktualizuje. Jeho skutkowanie so pak żenie na słuszne winowatości w domowinskim zarjedzie nie obmiezowaše. Drudy, tak Jurij Vuščanski sam přizna, nie możeše, a tyž nochceše swoje rożne funkcje wotco dzielić. Za je wusahovace angažement na dobro Serbov, ranice połovansko skutkowania daleko przesahują, spošti so jemu 2016 myto domowiny. Hižo w Berlinie by se Jurij Vuščanski w tamniejszej domowinskiej skupinie angażował, a by też je předseda. Pozišo by członem předsedstva budyskiej domowinskiej skupiny, budyskiej żupy Jan Arnoš Smoler, a zjazko předsedstva domowiny. We wożivienej Matice Serbskiej namaka duchownu domiznu. Na jej prenie wolne zgromadizne w aprilu leta 1991 bude je předsedstva buzvolene, a skutkowaše w nim hać do leta 2020. Od 1991 do 2016 nawidowaše wyšitoho matičnu sekciju literatura, wumiostwo a wukraj, a skutkowaše w pomnikowym wubierku załoženym 2002. Po śmierci tedyšeho předsedy Matice Serbskiej doktora Mirčina Fökela 2007 był Jurij Vuščanski wolny zamówity za wudźeržowanie matičnych podčahów do słowenskiego wukraja. Wiacore razy wobdźeli so na kongresach słowenskich maticów. Prawidłownie przednoszowaše na międzynarodnych zaredowaniach, często wuhotowanych w zromadnym serbsko-pulsko-czeskim dziele. Też w Serbach direktnie podpirowaše Jurij Vuščanski matične dzieło. Tak organizowaše w zajszłych 30 latach hromadźe z dalszymi partnerami mnohe światoczności, na których so znatych a mniej znatych Serbów namiestnych ich skutkowania albo pokada w opominachu. Między nimi bychu Jan Skala, Jan Wauta, Jan Bohowie Mučink albo Maria Grolmusec. W lecie 2016 stupi Jurij Vuščanski do stopu swójpno znamsza, wuja wotruskiego dzieda, biskupa Jurija Vuščanskiego, a bu na předsedu Matice Serbskiej wuzwolene. W tym czasu hać do leta 2020 sadziše swójskie akcenty. Między drugim zasadzowaše so zamianie za wobkowanie charaktera serbskiego domu jako zetkawaništa Serbów a sydwa serbskich towarstwów, co nie by so stał zrysy birowym domom. Naurod Jurija Vuščanskiego do Łužice spočat 90 lat wopaka so hište w dalszym nastupaniu jako wulke zbożo. W buddhiskim czasu započal so intensywnie zabierać z twobami wumioców, wienować so serbskim, respektywnie wužiskim motiwam. Zahori so wo siebie za welestronske a wobšorne tworenje česko molarja, ludovetnika a hučtného etnologa Ludwiga Kube. A zahori tošt za tutoho wuretného wumioca w běhu let dal rozkće. Jako wolne zamówite zorganizował Jurij Vuščanski 2010 w nadruku Matice Serbskiej międzynarodną konferencję Ludwig Kuba, folklorist, spisovatel a moler, za čož wužiwaše swoje wobšorne podčahy do całego słowenskiego świata.
Przez akribiskie pytanie a přirunowanie żołu poradzi so Jurij Wuszczanskiemu liczbu kubowych mulbu a rysowanku z łużyskimi motywami wudosplnić, a dotel nieznate mulby, kaž tež prejne džene kube z rysowankami w opučovanju we Łužice wusledzić, jest žela sam kupić, abo serbski maj muzeum maj sposredkować. Jurij Wuszczanski odkry Serbam praktisch mulby, skice a rysowanki dalszych wumioców, mest drugim słowenske molarja Ante Trstenjaka, rodzene Jędzelczanki Ann Siebert z Drežďan, Čechovki Alene Čermakovie, niemskiego molarja Dottore, abo z Budyšina pokażacego, ale w italski skutkowacego molarja Jurija Hajnoho. Dalszych mu naliczyć znatych a pozabitych, serbskich a neserbskich, żywych a hižo nieżywych. Ze swoim przyjemnym waśniom, z udrżowaniem kontaktu z wumiocami abo ich potomnikami, kaž tež ze sčerpnošću za neličomne rozmowy, natwori se Jurij Wuszczanski kwonym ludziom osobinski poča. Na tajke waśnie zoni pozadkowe informacje a wudosplni z pomocą tajkich šlebertków detailnie wiedy, żywieniopis wumioców. Jeho wutrajność, przeczelność a wotereność drugim naprzeczo, bychu a su, tre rozsudny klucz, kotryż jemu a z tym Serbam mnoho durje wotori. Przez swoje styki a przyswojenie nowych informacji nasryba si wobširnu wiedu a wuwi wosebity instynkt, kotryż ponu jeho za serbskimi żadnostkami pytać na miestnach, gdzieś druzy ani nie bychu na ideę przyszli pytać, abo nie bychu swa chwile mieli za nadrobne recherchowanie. W najlepszym padzie wiedzie się dole k namakaniu dotal nieznatych wumyskich twobów z łużyskimi motywami. Wszelkie namakanki wukopachu so sama jako sensacja, na przykład Ludwika Kubowa mulba serbskiego huslarja Jan Kuszka, kotraż dżęca w galerii Budyskiego Serbskiego Muzeum wisa. Przypadnie storczy Jurij Wuszczanski w internecie na serbską brażku z misztańskiego porclina, a wusledzi w Budyšinie bydlaca potomnika, wonne wumiocca Huga Špilera, kotryż by kunc 19 let stotka 25 figurów z regionalnymi drastami niemskie nacisnął a wuhotował. Między nimi też tajke ze serbskimi drastami. Wunoszk tutych recherchów by naposled wosebita wustajenca wszystkich figurów w Budyskim Serbskim Muzeum 2010 a 11. Swoje dopoznacze a namakanki Jurij Wuszczanski żenie za siebie nekowa, ale dzieli je ze serbskimi muzeumami w Kodżebusu a Budyšinie. Wiele lat hižo je himaj poradžoval a impulsy dawał. Przez jeho posredkowanie abo nastork możesz ty w obaj muzei, gdyż so jim přidatne trebne peniaze přizvolichu, všelake drohodźenki kupić, abo se z najmniejsza za všelake wustajence wupościć. W przednożkach a přinožkach, hać w serbskich nowinach, protyce, rozjedzie, w katalogach wustajeńców, niemskich nowinach a drugie wozjewenych, opisuje między drugim w obstojności nastacza a dujnte wszelakich obrazów, ale też swojpne styki, trudy też serbskie albo łużyskie korzenie mnohych tworjacych wumioców, a posredkuje z tym zjawności prawidłownie swoje dopoznacza. Jurij Wuszczanski je ze swojej zbieračelskiej dziewawościu bytostnie k zachowaniu świadków serbsko-kulturne herbstwa přinošował. Wun służa k tym Serbam, którzy so nesebicznie a w obstanie za serbską kulturę w szerokim zmysle aktywnie zasadzują, a jej usmierenie sobu formują. Jeho wosebitość pak je, co czyni to skiery w pozadku, za cichim. Na końcu ma so jeszcze naspomnieć, że Jurij Wuszczanski człon wiacorych spiechowanskich towarstwów, mianowicie drežďanskich kaponików, serbsko-ludowego ansambla, Budyskiego Serbskiego Muzea a Smolerec knihanje. Lubi Jurjo, dżęca spości so tebi myto Ciszynskiego za twoje mnohostronskie skutkowanie na polu kultury a wumiostwa, a za wobstajne wudrżowanie styku k słowenskim susodam, všoch na dobro serbsko ludu. K
tomu tebi z ciebie wutrobe gratuluju. Přeju tebi za příchod, krutu strobotu a mocu dość, żeby dalsze wosowinskie projekty úspěšně zdokonal, żeby si svoj humor, wosoby pak svoj čipność a wutreność wobkował, a nas znano hište z dalszymi serbskimi nowostkami przekwapił. Swoją laudaciju sem zahajiwa ze słowami z twojego piera, a chcę też z takimi zakończyć, mianowicie z basniu, kotraż świeci o twojej rycznej wopodliwości, kombinowanej ze szczypowym posmiewkom, a w kotreż ci kusk uznacza. Ja sem człowiek, mój dzied Birek je mi rek, je przetrwał 2 niemskie wojny. Ja sem wulko jobšinženja, co druze prajli, kot sich nesu z našo przeczedztwa, a ich je mało. Björne słodza, lippe neple. Dziękuję so. Die Stiftung für das sorbische Volk verleiht Juri Wuschanski den Cieszynski-Preis für sein vielseitiges, wirkungsvolles, kulturelles und künstlerisches Schaffen und die beständige Pflege der Kontakte zu den slawischen Nachbarn zum Wohle des sorbischen Volkes. Schmochnitz, den 14. Oktober 2023, Nathalie Pavlik, Beauftragte der Bundesregierung für Aussiedlerfragen und nationale Minderheiten, und Marco Kova, Vorsitzender des Stiftungsrates. Herzlichen Glückwunsch. Sehr Češćina knjeni zaposlanča Zjazkova sejma knjeni Natalij Pavlik, češćeni zaposlance Sakského a Braniborského sejma, lubi čłonojo Mačice Serbskeje a lubi čłonojo Budyskeje župe. Rade witam też przeczela dr. Roberta Böhmera, mieszczanost Budyšina, moi lubi przywózni, swojbni wodoma, moja luba berlinska swojba, meine liebe Berliner Familie, herzlich willkommen. Češćini przytomni, oficjalni a sprzeczeleni. Witam was w utrobnej arenie, zoście przyszli. Tak tu nie steju sam ludki w swoim weselu a swojej dżakowności. Przetoż na tym, o coś tu dżęca dzieje, macie wy swój podziel. Zosmiem dżęca tule wysokie myto Čichinského przyjimać, za to so z mnohim z utrobu dżakuju. Dżakuju so członam żupnego przedsedstwa Jan Arno Smoler, wosebie župan Celence Tomasowej, koci su mnie za myto Čichinského namjetowali, a kuratorie, kiż je namiet skvalju a wobkručiju. Dziękuję so předsedstwie Mačice Serbskeje, dr. Ani Pohončovej za wiele, skoro dobrych słów. A je
To, co ja tola nekište prajčasno som sa te popram štrchnul, zo je ona prvnia serbska predsedka Mačice Serbskeje. Ona je ta druhá, mimo tej českej Mačice, jo, hižo druhé, 30 leto je na žona, evak sú jednošo mužojo. Also tež za to, uto mi džak najpredivnu, za teko dobro slovo, a tebi šo dobro dale. To ešte z toho, što som činil, by bez vás inajšie było, kiba syła było niebe. Přiušim, što činimy, však so na nekajke vážne a nic jenož připodla ve serbskej seči pohybujeme. Sme v osobinskim związku ze druhými, hač šedne džen doma abo nadžele, hač čestnohamskim skutkowaniu v svetu a v Ukraju. Zo tomu tak je, o tym też ženskniše zariadowanie svedčí. Mnie na przykład zjazuja hižo naspomnene přečelske styky ze znavodnicą maj Serbskiego Muzeum w Hornej a Dolnej Łužice z Krystyną Bogušovej a Krystyną Klimovej. W rozmowach z nimaj zo nich vo Vumiovcach, popram môžu si tu niekedy odresk zalutovať, vo Vumiovcach, ktorých bychu nede dávno ve Łužice popuču, ale kiž ženca hižo ve zvisku s nami nejsú. Včipne za nimi sledžich a my ja zbožo, zosem mimo nemských, českých, kajž tej slovakského a slovenského Vumiovca ani Jędzelčanku zeznał. A bieše mi popšate zbierky obrazov s łužiskými a serbskými motivami, ktoré sú tuči v Vumiovce stvorili našim aj muzeom aj sposredkovač. Sú to zavostajenstva, zbierky obrazov moderného molerstva, ktoré serbské Vumiovstvo neke obohačeja. Svoj čas v Berlíne bych mianoval dobu televízia a filma, między nimi kolegojo žurnalistča a hudžmice, zvonka službného dživa pak pěstovach syč, do ktorejž sú slušili tež Serbia, pokadžace ze všech končin v Łužice, ktorí sú ve východnem, abo tež v západnem Berlíne dživali, abo tež studovali. Domovinská skupina pak by v Berlíne jenož jedna ze všech. S Mietom Pernakom napríklad zjazovaše mnie útrobné přečelstvo, rade s ním vúčerjom staviznou převožova ruskeje a francúzskeje literatúre besadovách. Runie tak byše mi každá rozmova se filmovcom Alfredom Krautcom Dziewinským v obohačenie ze zvědu, dátami a faktami, o sebe tajkými, kotrež v lexikonách nenamakáš. Kiba to von, kotrež je ve mni zájem zbudžil, runie za tym přeco zaso a dále sledžič. Von a buddejský dramaturg Gerhard Hendrich staj mi vedvoj ke pisaniu a převedeniu tež programov a filmam vo serbských staviznách a kultúre v nadavku pozdišo potom z Arabia Film Studia. Do toho le kruha mojich starých přečelov sluša nimo Jana Raupa, Kito Lorenz. Unby, kaj smo již zonili, že na 669 kružk mladých autorov založil, abo kaj sme sebi sami skrotka prajili kružk mladých perov. Potem, zo bych z Berlína do Budyšina so nauročil, so naju přečelstvo povúpši. Vúslik mnohých naju zajímavých rozmovov byše moja zbierka Červen Briškov. Oni a druzy lubi přečelio, kajž netko tež Beno Buda, viac mjez nami nejsú. My pak zvostavaja v myslach a ve útrobie. Po politickej zmenu a skončeniom tež televízie NDR zdávaše so vo sebe v Berlíne všetko byť možné. Jedna z tutých možností bieše bezživnosť. A bezživnosť je väčšina obydleriov v východnom dielu stolice Neapce Trechiva
ja słucham k nim. Same w tutych zroczonych dniach pak jedzie nasza serbska syć zamowa odpopadnyć, z Budyszina dostach telefonat, acz no chcą w domowinie dziewać. A osobite dożywienie boże potem, żebych dzieło w Budyszynie nastąpił, w obradzi mi przeproszenie na studijną jezbu do USA. Do toho wopytał wielkoposłanc USA nas Serbów, a potem zaczął się jemu opět zalubi, przetoż dostał nienadzice przeproszenie. Dokud za standardny program zajma Niemejach, poskyčichu mi cyle osobinski. Tak w opytach Indianów w stacie Utah, przenocowych pola Amish, zeznach nabożeńskie zjednoczeństwie Menonitów a Mormonów, a też pranuczków wupuczowariów z Łużycy, czeskie, polskie a polskie w Chicagu. Mnohé z tutych zetkaniów a dożywieniów są moje dzieło doma wiezo obohačili a obliwowali. Tunle swój połowański czas w Budyszynie bych mianował bohaty na najwszelakorysze podałki ze zajímawymi ludźmi, a też na wużadania. Zaczuwam ją w zgromadności ze swoimi kolegami jako dobry a spomożny czas. Acz na Balkan saha moja syć styku przedewším dziakowano tomu, że od czasa znowa założenia Mačice Serbskie w jej przedsiedztwie skutkują. W tym zmysle by leto 2007 osobite. První raz w stawiznach Mačicov je Matica Słowakska zariadowała międzynarodny kongres, na który się wszystkie Mačice ze 14 krajów przeprosiła. Jsem wesoły, żebych ze zasłużnym przedsedu tedomniejszym Mirčinom Völkelom tedom podla. W dawnym czasu przed 85 latami byše te czeski umiejec, ludowiednik, spisovatel, też człon Mačice, samo nasze serbskie, Ludwig Kuba. Z jeho skutkowaniem so do dżęsniejszego zabieram, Kuba byše równienk Jakuba Barta Čichinského, a onaj byštaj sprzeczelenaj. Widzomny dopokaz toho je portret Čichinského w Budyskim Serbskim Muzeju, hodna to molba českého přečela a výraz českého přečelstva. Svůj čas z Mačicu bych oznamenil jako dobu noveje slovianské vzájemnosti a jsem si jistý, že one dále traje. Předsedstvo Mačice Serbské hižo ospět věsne muzeje ve Łužice tematizovalo. 2018 namietovachme, že mieli so dosyče zvěž, že mieli so věsne muzeje dosyče zvěž, kotruž fachovce navěduja. One muzeje nausy předstaje ľudovú kaž vysokú kultúru a svedča o zžívanosti našeho ľudu. Tohodla nemewa so tuta wulka vzamovitosť čestna hamsce skutkovacem abo komunám převostajić. Kletu spomíname na 115. posmrtniny Jakuba Barta Čichinského. Dobra to składność so o to postarać, zo muzej básnika v jeho rodnej vsi nebe zamknjene nevostal za Čichim. Miestem je rozsudžene, zo budže so Serbski forum vede nowy domicil za Serbski institut a Serbski muzej tvarić. Osobince se přeju, zo by woprawdźe forum był, po takim skadżowanišćo, kotrež ludzi přivabia, Serbov, Němcov, hości z tu a v Ukraja, a nadžijam so, zo fasada nevostane muria, ale zo bude hižo otvonka vidieť, što so ve forumie zajímavého činí.
Всі тут moje styki z wami, kajście ze všemi, kotrež tule nesem naspomnieć mu, nech nam dalej traja. Dober si wutrobe pšał, a niech oni, nowi ludzie, nowe pletu, z pomodzeniem serbostwa, a każdemu w sobie k weselu. Dziękuję za wam, żeście przyszli, a dziękuję za waszą skłonność.
Tarasej Šele. Ja smiem was netko tam do Podlanskiego Ruma przeprosić na przypit, a możemy wam tu mamy składność gratulować. A przy besadzie możemy dzięca ten wieczór, późny, popono wieczór uklinczyć dać. Ja przyjdę wam dobre rozmów, a potem dere domoj. Potem jak. Also.